Takhuk tei bukhuk song jodi no voter ID rogo mung ba address ba pin code rok bul tong hwnkhe norok nijini mobile bai no abono correction khlai mano. Tei kaisa hwnkha khe kebo jodi no 18 bosor kajak borok voter ID tabuk maya kho hwnkhe borok bo nijini mobile twi no o voter ID apply khlai khe nai mano. Tabuk India rok digital dike thang tongo, joto jaga no software, joto jaga no machine no use khlai tongo, aboni bagwi tabuk agini kahai official rogo borok aswk nangya, aboni bagwi tabuk din din chakri ni har komwi tongo, aboni bagwi chakri rokno aswk ta asa di, nijini samung nijeno khlai di, chakri no tabuk no asai tong hwnkhe nini bobishoto nwng develop dike nwng khai man glak. Puila nini mobile ni Play Store o hapdi, hapma pore search engine o voter helpline hinwi swidi, swi search khai, search khai kaisa apps nukgano, o apps no download khaina di. Download wngma pore open khlaina di. Open khlai kha khe norok thani abo hai nukgano, tola o agree tongo, agree click mark khai khe open khaina di. Open khai kha khe o jaga kwbangma option tongo. Tei oro nukgano o jaga EVM hinwi, o EVM tamo tei EVM machine twi vote rwmani system rok norok o jaga video set khaijak tongo, oro khulugwi norok naimano. Tola tongo candidate, o candidate mane nini area o so so bachanai, bo party o bo borok bachanai, o candidate rok no naimano. Am pore yang side o tongo form hinwi swijak tongo, o form no click khai khe nwng voter ID ni bagwi apply khaimano, jara voter ID maya rok. Hwnkhe jara voter ID o mung rok bul khaijak, address o bul khaijak rok tong hwnkhe borok bo o form to click khaiwi toro naini di correction hinwi swijak tongo, correction click khai khe borok boni voter ID ni je bul tongmani abono correction khaimano. Tei ani thani tei correction khaijak kwrwini bagwi ang norokno pura full detail video phunuk manliya. Jodi norok thani kunu problem wng tongkha norok ano comment rwi sadi, ang norokno pura help khainai.